Республикӑра пурӑнакансенчен 97 проценчӗ нихӑҫан та наркотик тутанса курман. Сиенлӗ йӑласемпе туслисен йышӗ вара 2% чакнӑ. Ку ыйтӑм кӑтартӑвӗ. Наркӑмӑш витӗмне чакарма тата мӗнле майсем пур? Кун пирки наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешме йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шалти ӗҫсен министерствин управлени пуҫлӑхӗ Данис Шакуров пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре шурӑ вилӗмпе туслашнисен шучӗ ҫулталӑкра 23% ӳснӗ. 1350 ҫын тӗлӗшпе 15 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 95 килограмм пуҫа минретекен хутӑш туртса илнӗ. Наркотика ытларах чухне Мускав хулинчен, Санкт-Петербургран, Мускав облаҫӗнчен, Ленинград облаҫӗнчен илсе килме хӑтланаҫҫӗ. СОЦСЕМ общество организацийӗ ирттернӗ ыйтӑм тӑрӑх халӑхӑн 97,4 проценчӗ нихӑҫан та наркотик тутанса курман. Наркӑмӑш сӗннисен шучӗ 6% чакнӑ. Пӗлтӗр наркотике хирӗҫ профилактика ӗҫӗсене ирттерме 2 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Муниципалитетсем ку ӗҫе пурнӑҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗсӗр пуҫне унта ҫак кӑтарту 50%. Пандемие пула социаллӑ реабилитаци тата социаллӑ психологи тесчӗсене ирттереймен. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев профилактика тата шурӑ вилӗм авӑрне лекнисене сиплессипе ӗҫлекен коммерцисӗр организацисен тата яш-кӗрӗм хушшинче патриотлӑх туйӑмне саракан пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлне тата тимлӗрех пӑхмаллине, лайӑхлатмаллине каларӗ. Ҫамрӑксене пӗр-пӗринпе хутшӑнма сиенлӗ йӑларан сивӗтес тӗллевпе блогерсене явӑҫтармалла, TikTok-парк тата интернет-лапамсем йӗркелесен лайӑх пулӗччӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.